Sel nädalal siia Haaberstisse poodi tulles peab olema eriti ettevaatlik, millise ostukorvi sa endale kaasa haarad, sellepärast, et kui sa võtad punase, siis tähendab seda, et sa oled valmis uuteks suheteks. Nii mõnigi on täna endale punase ostukorvi näppu haaranud, kuid seda pigem kogemata, mitte kohtingu eesmärgil. The red one means you're looking for some single ladies maybe? No, I have ladies. You have ladies, Yeah, many of them. One lady, Okay. one lady. Yeah. But what do you think about the idea that you can grab the red one and then if you see someone, you can talk to them maybe? It's a good idea, but I think you need to talk about that on enter. Yeah, there was a little sign, but you didn't see it right. Yeah, I didn't see. Tahate kohtingule minna, ootate uut partnerit? Ei, mina lihtsalt ei teadnud, mis see tähendab. Kas nüüd vahetate igaks juhuks sinise korvi vastu tagasi? Ja, mul on mees juba kodus. Ootab mind. Siis ei ole vaja punast seda korvi, jah? Ma Vahetate ära? ja, Selge. No, vähemalt ühe pere tüli võib-olla pääsime me praegu ära, et kes teab, muidu mees näeb, et tema punase korviga siin poes, ega nii ei saa. Vaatame siis, kas mõni üksik kuskilt siit paistab, kes on tulnud endale kedagi uut otsima. No idee saigi alguse sellest, et kuna Kantar Emori uuringust tuli välja, et väga suur eestimaalasi tunneb ennast üksikuna või üksildasena ja käimas on parasjagu Valentiini nädal, siis tuli meil suurepärane idee, kuidas seda üksindusprobleemi leevendada. Vaid mõni aasta tagasi oli internetis ka selline datingu buum. Nimelt, kui sa lähed poodi ja võtad ananassi, paned ananassid tagurpidi korvi, siis oled sina ka avatud suhetele. See oli see trend, mis selle datingu maailma nii-öelda avas ja nüüd siis on need punased korvid. Ananassist on end inspireerida lasknud ka teised Eesti tegijad. Nii postitas näiteks Võhmas tegutsev valgusevabrik pildi enda ahvatleva ananassi küünlast. See tundus kuidagi sedasi lõbus ja siis me mõtlesime, et kuna meile on ka olemas selline lõhnaküünal, mille nimi on ahvatlev ananas, siis et miks mitte. See on selline tore lõhn, ja küünlavalgus, miks mitte. et see on jah selline tore küünal, mis meil on olemas. Et kui ka ei leia kaaslast, siis küünlavalgel mõtiskleda oma mõtteid või unistada ka tore. Otsi nagu nõelaheina kuhjast. Ma vaatan, et teil on punane korv täna käes. Et kas te teate, mis see punane korv tähendab? Ei, ma ei tea seda, mis see tähendab, aga ma võtsin, kui ma tulin apteekist, et see oli nii ilus. Nii ilus. Aga punane korv täna või sel nädalal siin tähendab seda, et te olete avatud uutele suhetele või uutele tutvustele. Kuidas on? Väga tore, jaa. Olete avatud? No ikka olen avatud, kuigi jah, ma olen vanaema. Kas see, suhteid on igasuguseid. Ja. Olen ikka väga meeleolukas korv ja punane värv on ju armas värv selle sõbrapäeva eel ju. Ehk siis olete täitsa valmis kohtama minema mõne härrasmehega, kes tuleb, ütleb, et mul on ka punane korv ja... No võib-olla küll, palju oleme kõigeks avatud. I'm old man. No new relationships, no nothing. So you just took the red and didn't drink? I don't know on red or blue. For me, it's no problem. But other people who have the red ones think maybe you want to date them. And maybe I could ask you out. With you? I mean, I have now also the red one. You are a little bit too tall. Siin sain ma sõna otseses mõttes korvi. Proovin siis teist taktikat, kui otsene kõnetamine ei aita. Kas mõni inimene tuleb minuga vestlema, kui seisan piisavalt kaua ja enda punase ostukorviga piisavalt nähtavalt keset poeletti. Edutult. Ei teagi, kas asi on minus või selles, et kampaania ei ole veel kõigini jõudnud. Ütleme, et on näha, et korve võetakse, punaste korvidega ringi käiakse, aga päris uutest tutvustest me veel nendega kursis ei ole. Aga kui nüüd kellegil selline hea tutvus siin tekib, et siis kindlasti võib meile teada sellest anda. Kampaania kestab kuni 15. veebruarini. Seega kõik avatud südametega inimesed, kes enda suurt armastust päris elus ja poeleti vahelt leida soovivad, teil on veel pühapäevani see võimalus.